Laga mi hisa un tiki volume. There, there you go. Pasobra letterlijk on studio, desde cu m'a yega awe tardi, m'a yega, there was like a bunch of problems all everywhere. Pero nos a solve it up. That's the important, cu nos a solve everything up. Bon bini once again na Dreams on Air. Mi nomber ta Samantha Romero, boso host di Dreams on Air. Bon bini un djadomingo mas na Dreams on Air. Thank you so much for being here. It's an honor for me. It's a pleasure pa mi tin cada un di boso aki na Dreams on Air. Pa mi, it's a whole pleasure. Pa mi, e ta, yeah, e ta overwhelming pa mi pa wak con hopi hende a yega di join Dreams on Air, which is a big history. Y awe nos papiando di history, papiando di con yama, papiando di historia y mas tanto legado di Aruba, right? Nos ta bay papia over di algo cu pa mi ta sumamente importante, which is basically e historia como tal di Aruba su teatro. Aruba su teatro ta like, it's incredible. To me, it's incredible. Aruba su teatro ta forma gran parti di loke, e ta forma parti di Aruba. Pa biaha pasa nos papiando cu Gary Daniel, di Departamento di Cultura. We were talking about exactly kico eigenlijk Aruba su cultura ta. Pero awo, nos ta papia cu un experto, docente, di un di e pa mi academia cu a crece cu mi, which is Tribi, un di e academia di mas grandi cu Aruba tin, di mi perspective, di teatro na Aruba. Laga mi check nan e mics, mi kier si bo ta actually scucha mi bon, Dylan, bo ta scucha mi Ah, bon? Mi ta scucha bo, bo ta scucha? Well, ki number bo tin di mic? Ningun idea. Let me Ah, guess. 4. 4? Ah, well, Si. nan por scucha bo tambe super, super bon. Guys, manera mi ta avisando boso, awe tardi nos tin Dylan Krusendijk, di e gran famia di Tribi Aruba. Tambe el a yega di duna varios workshops na Parlamento Hubenil. Cu tambe, manera boso sa, of manera su no conoce ainda, ami a yega, mi ta den Parlamento Hubenil. Mi ta un di e hobennan di Parlamento Hubenil y mi conoce Dylan, mi conoce hopi di e experiencia cu Dylan ta duna nos den Parlamento Hubenil. Y tambe, ja, manera boso sa, Dylan ta un experto, esun cu conoce Tribi, esun cu conoce Cas di Cultura, esun cu sa di loke tin di haber teatro di Aruba, boso lo conoce Dylan. Dylan, bon bini. Danki. Masha danki pa e invitacion. By the way, Dylan tata tin un afspraak importante awe. A hal'e pa mi bisa mi, "I'm gonna save your life today." Y a decidi di bin, salva mi bida. Thank you so much. Danki. Well, the mic is yours. Thank you Danki so much pa for being here. e invitacion na bo programa. Si, inderdaad, mi a hala mi afspraak. Pero ta oké, m'a logra toch pa mi t'ey awe cu bo kinanan. Y si, sigur pa comparti un tiki over di, y pa papia un tiki over di teatro, cu mi ta kere ta algo cu nos tin cu papia over di djele, paso e ta, tin biaha e ta wordo, con nos por bisa, no ta tur ora tin un spotlight riba djele, right? Dus hopi biaha nos tin cu promove hopi mas. Dus sigur nos ta kinanan pa hasi esey. Si. Well, as I was talking about, Dylan ta docent di kico, di Di teatro. Teatro, si. Di teatro, a tuma tambe, si mi no ta hera, les na Hulanda, a studia na Hulanda teatro. E ta un experto. E ta un expert den loke ta hasi. Y pa mi ta sumamente importante, pasobra ami personalmente, mi ta considera mi mes un showgirl. Desde cu m'a nace, desde cu mi tin uso di razon, mi sa di loke ta biba den un teatro, mi sa di loke ta biba den stage, mi sa di loke ta biba letterlijk na Cas di Cultura, casi tur weekend, casi tur siman, bay Cas di Cultura, bay train, bay tuma les di teatro, bay tuma les di piano, bay tuma les na Rufo Wever. It's a whole experience y mi ta kere cu esaki tambe ta forma parti di Aruba su cultura. Door cu e ta letterlijk e hobennan ta hiba Aruba su cultura bay teatro. Claro, claro, si. Teatro letterlijk ta loke ta move y mas tanto e apasionadonan di Aruba cu gusta teatro tambe lo tin e significancia aki di ban bisa, ami ta pone asina, di e dolor cu Cas di Cultura awor aki ta sera. Net nos papiando di Dylan, cu Dylan over di esaki, cu Cas di Cultura ta letterlijk e pilar di Aruba su teatro y tin hopi Teatro di cos. Baile tambe, di musica, Teatro, tur baile, presentacionnan. musica, hopi cos. Aruba tin un school di arte, Aruba tin yen cos cu tin di ver cu arte. Y mi ta kere cu esaki ta hopi importante pa nos enfatisa over di dje. Door cu awor aki cu nos ta back to school, nos ta drenta school back, tin Tin hopi di e hobennan ku mane ami, ku nan ta focus riba skol ku ta lo mas importante souiso, pero tambe ku nan ta gusta hasi un side quest, nan ta gusta hasi algo diferente ku no ta skol. I hopi di nan ta tuma teatro, mayoria di esunnan ku mi ta konosé ta tuma baile, ta tuma teatro, ta tuma arte, ta hasi diferente otro tipo di kosnan. And you know, it's nice to see that. E ta hopi nice pa bo wak ku hobennan ta actually engaged den esei. I na Aruba sigur mi ta loke mas hoben ta engaged into it. Pasobra ami, mi ta kòrda ami personalmente ora mi ta tabata tribi, mi ta ta wak e muchanan, a bunch of kiddos ta haña lès, no ful un grupo ta haña lès, muchanan. And it's really nice. E ta nice pa wak hobennan i muchanan di edat asina chikito ku nan gusta teater and they like what they do. Pero as we were talking about that, nos tambe kier a enfatisá un tiki over di tribi, ku ta ku yama pa mi, manera mi a bisa mi ta ama krese ku tribi, tribi ta holds a really special place in my heart. I mi kier a papia un tiki over di esaki huntu ku Dylan, manera boso sa tribi ta ta, well, ta aktualmente inaktivo pa un temporada temporal, ban spera ta ta temporal, ban spera ta temporal, Short period. pa un un cierto tempo, pero mi sa ku sooner, nos sooner than we expect, we're gonna be back with Tribi. Dus mi kier a papia un tiki over di esei ku Dylan. Sí, sí, sigur ku sí. Mi ta kere por ta, so, Mi no, mi no a introducí mi mes por ta manera debe ser, Sí, pero... mi no a laga mi, No, mi no pero a ta laga okay. Tyler No, no, introducí no, su it's mes. no, mi ta tin e oportunidad, pero mi no a tum'el, it's okay. Pero, eh, pues dor cu bo a menciona over di mi estudio, por ta ta bon pa mi, pa mi menciona un tiki mas over djesey. Dus, ora cu mi a caba colegio, vwo, m'a tuma dos aña eigenlijk prome cu m'a bay studia afo. Anto, despues m'a dicidi di bay studia teatro na Hulanda. Anto m'a bay haci esey na HKU. Anto HKU ta para pa Hogeschool voor de Kunsten Utrecht. Anto esei ta un hbo opleiding e ta. Anto e ta un kunstacademie. Anto einan mas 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 drenta pa e opleiding ku e ta un titulo hopi largo pero ofishalmente e yama docent theater en docerend theatermaker. Un mond vol. Si. Pero basically lokual e ta ta ku bo por i bo ta bira un docente di teatro, dus bo por duna les den teatro i na mes momento bo ta bo bo tin e abilidat pa krea teatro, dus manera un directeur di di teatro, right? Si, claro. Un regisseur nan ta bisa. Dus esei ta ta e opleiding ku mi a hasi, ta un un opleiding di kuater aña na Hulanda. Anto manera mi a bisa ta riba hbo nivo, anto despues di esei ora ku mi a kaba di biaha mi a haña trabou na Aruba, ku ta unda ainda mi ta trahando aktualmente ku a bira na ipa. Anto ipa ta Instituto Pedagogico Arubano ku ta keda na San Nicolas. Anto ipa ta e skol pa si bo ke bira un maestro di skol, dus bo ke duna les na kleuter òf den skol primario, dus eerste te ku zesde klas, e ora bo ta bai ipa pa bo haña bo diploma pa bo duna les. Anto einana mi ta duna les di drama. Si, dus einana mi ta mi ta forma e e mi ta yuda den e formashon di e futuro maestronan pa pa si pa Aruba. Dus i vooral pa pa kon nan tambe por uno un banda nan ekspreshon, pasobra vooral ku nan tin ku traha ku mucha, vooral esunnan ku ta traha ku kleuters, Nan mester tin ekspreshon di kara, ekspreshon di kurpa, kon nan ta usa nan stèm tambe. Dus tur esei mi ta trata, pero na mes momento tambe mi ta purba di siña nan ku hey, duna e muchanan na skol tambe lès di di teatro. Ta importante pa bo duna e lèsnan di teatro na skol mes. Dus mi ta purba di hinka esei den den e futuro maestronan pa e esei krese tambe. Dus esei ta un tiki di, i awor aki nan mi tin shete, shete aña trahando kaba na ipa. Dus esei ta mi trabou aktualmente. Well, that's actually really nice. Sí, Dus, sí. mane, den un example, si bo ta bai pa studio di bira un juffrouw of bira un meneer, mi ta imagina bo ta topa Dylan. Sí, sigur, definitely. Doesn't matter ki pasobra tin biaha na ipa tambe no tur ora, pero tin biaha tin opleidingnan pa otro tipo di opleidingnan, si si bo ke bira docente di di hulandes por ehempel, of tin un tempo ku ta tin papiamento, of tin e estudio di PDG ku ta parti anochi. Basically den tur bo ta bai haya mi pasobra den every everywhere lo ta hinka mi den dus semper mi tin algo ku mi tin ku duna of si tin un workshop or something mi ta mi ta so you're def si bo bai ipa bo ta definitely topa mi. I apart di ku yama ipa mes mi ta tambe mi sa pasobra mi a yega di wak Dylan ta duna diferente workshops na otro ku yama organisashonnan otro muchanan apart di ipa mes. Korekto. Tambe bo ta ku yama bo ta duna workshops na otro muchanan otro hobennan of otro organisashonnan mane Den mi caso ami a conoce Dylan ya caba den tribi, pero den Parlamento Hubenil mes mes nos a yega di, cuanto les nos a yega aya mane? Tres? Si, ta tin tres. Tres, tres les hasta cuater. Tres, cuater. Si, ta tres di, di, como ta bisa, habilidadnan di presentacion, anto nos a duna un over di, di team building. Si, team building and stuff like that. Tambe, Dylan ta dedica su mes na esey tambe, team building, positive minds and stuff like that. Pero, con yama, nos a yega di haya mas tanto over di expresion corporal, di e tipo di conan ey asina con pa manage den publico, public speaking and stuff like that. And trust me, it has helped. It has worked a I'm lot. happy to hear. Mi ta contento di scucha esey. It has worked a lot den nos hobennan den Parlamento Hubenil. Mayoria di e hobennan cu a yega di tuma lesnan di Dylan den Parlamento Hubenil sa en nan ta well aware cu Dylan has made a really big difference into it. Pasobra Oh, wow, nos nice tur pa scucha. a yega di, con yama, nos tur a tuma e tips, nos tur a yega di siña and every single time cu nos ta corda di Dylan nos ta semper nos ta hari pasobra nos ta horda, nos ta corda di e klasnan di expresion corporal cu mester a grita otro cu kico and it's, it's, it's hilarious pa nos, it's really hilarious. Pero at the same time nos ta corda di Dylan den un manera hopi bunita pasobra Danki. e ta you know e crecemento cu bo ta duna na e hoben y na e mucha y you know I think that's the important of it pasobra esey ta loke bo ta laga Sigur, atras. sigur cu si. Mi ta mi ta hopi contento, danki, danki pa esey, mi ta tuma esey como un compliment y esey ta eigenlijk como como un docente of un educador esey ta locual bo ta desea mas no cu whatever cu bo ta duna bo grupo sea ta den un workshop asina of den les tambe cu E persona por actually siña algo di dje, e por crece y e por haci uso di djele tambe. So, mi ta very happy to hear that. Y cu boso lan ta, ta papia di mi. Mi ta spera cu ta cosnan bon so. No, no, no. It is. No, Indeed it's it is. okay. Pasobra si no, si no di nos mes, nos no lo bisa Milvian henter ora nos jeugdconsultant cu letterlijk nos mester di Dylan That is back true. atrobe na Parlamento That is Juvenil. true. We need a bit, Nos a- nos mester di dje. Si. Dus it, That- it, it's necessary. Si, that is true. Not to toot my own horn, pero Hopi bia ora Milvian contact mi pa duna otro tipo di workshop of pa bin bek Parlamento Hubenil, e ta bisa mi Dylan e hobennan a pidi pa bo, nan a bisa ku nan kier bo bin bek. Enton mi ok Milvian, It's ora mi lo por honest. lenga. Si, It's si. honest. It's But a that's very really, nice. it's a request. Si, It's a really si, it's honest very nice to request. hear. It's very nice to hear. Pero manera nos ta papiando, where we, like we were talking about, Ban papia un tiki over di loke pa mi ta ku yama nostalgiko, ku ta tribi. Si, Pa mi si. papia di tribi ta mane papia di, I don't know, papia mane di un second family for me. Si. Pasobra ku yama tribi mi sa ku no solamente na ami pero hopi hobennan ku awor aki ta den teater of na ta dediká nan mes na kualkier arte, you know, e ta incredible for them to see i pa mane bo sa wak kon hopi Tribi a yuda nan den un of otro manera. Den mi caso, Tribi a yuda mi den hopi cos cu tin de ver cu teatro, cu tin de ver cu arte en general na Aruba. It has helped me a lot. Pero mi sa cu hopi hende tambe kier sa of tin e duda di sa kico Tribi eigenlijk ta. Pasobra nan tur ta pone tuma e manera, ok, scol di arte of un, you know, un academia di arte, un di teatro na Aruba. Pero Tribi ta hopi mas cu esey. Si. Sí, dus nos a, nos a kuminsá ku Tribi eigenlijk na 2024. Ami, ami ku un kolega, Joan Danis, awor nos a papia di Joan kaba. Joan tambe ta dosente di, di teater, ta duna les na EPI. Anto eigenlijk nos a kuminsá ku e proyekto di Tribi pa, pa, pa juist manera bo ta bisa pa duna e lesnan di teater dor ke ta algu ku no ta wòrdu hasí na Aruba òf no ta tin un lugá ku bo por bai. Anto bo sa bo tin lesnan semanalmente meskos ku bo tin pa baile, meskos ku bo tin pa músika. Anto, dor djesei nos a kuminsá ku e inisiativa di Tribi. Awor aki nan, papiando awor aki nan tin hopi mas, no, pero te ora ku nos a kuminsá ku Tribi no tabata tin asina hopi manera tin awor. Which I'm very happy, no, ku tin, bo sa, tin un movement going on awor aki nan, hopi mas ku ku promé. So, esei ta algu hopi bunita pa wak, pero dos e tempu einan no tabata tin esei hopi. Anto, dor djesei nos a kuminsá kuné. Anto nos a kuminsá eigenlijk ku un un projectweek, bo por bisa, un siman, ta ta dos siman. No, ta ta mas ke seis, ta ta tres Ta luna. tres luna, Sí, ta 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 largo, ta sí, ta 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 mas largo. ekstensivo. I nos a tin lèsnan tur siman sí, anto el a kaba ku un presentashon. Entonces nos a hasi na Mascaruba. Anto eigenlijk esei ta ta e inisio di Tribi, despues a pa sali e fonan bisando hey, nos ta bay kuminsá ku e lèsnan. Anto despues di e proyekto enanan nos a tin un time off un rato pasobra nos mester a regel un par di kos, anto despues nos a kuminsá ku e lèsnan tur siman. Anto e ora nos a nos a tin dos grupo, un grupo di hoben, un grupo di mucha entre ocho ku diesdos aña i e grupo di hoben ta ta entre diestres ku diesocho aña. I nan ta ta haña lès di teatro tur siman. Pero awor ki nan lastimamente e ta e ta hasi mi tiki doló pa bisa pero nos ta on a break pa motibunan personal, motibunan bo mes ta di bia ta bira hopi drùk den bida. I awor ki nan mes ami ta mi so hasiendo tribi pasobra Joan tambe pa pa motibunan personal e no por a sigui tampoko. Dus esei ta manera por un tiki mas preshon riba mi dor ku mi so tin ku hasi tur kos, no. Anto ya dor di mas motibu nos ta on a hold, pero mas ku chavo bisa kaba e entusiasmo te ta einanan, vooral esunnan ku a bin lèsnan di tribi. Nan ta puntra mi, tin bia ainda mayornan ta mester mi, ey ki dia boso ta cuminsa bek? Pero sowieso e aña aki nan ainda no, pero in the near future pa otro aña mi ta kere nos sa wak con nos por start bek cu e lesnan. In ieder geval esey ta Tribi, dus ta un scol di teatro e ta, unda mucha cu hoben por bay anto por a haya lesnan di teatro cu ta cu ta yuda nan den nan formacion, yuda nan den nan parti di nan expresion, yuda nan den parti di presentacion publico manera bo mes a menciona. Dus e ta yuda ku hopi kos, pero ya, e focus ta keda riba teatro, riba aktuashon, dus kon bo ta aktua komo aktor. Dus esei ta eigenlijk e focus di ora ku nos tabata bezig ku Tribi, tabata. Well, hopefully nos tin Tribi bek, pasobra mi sa di manera nos ta papiando over di esei, tin hopi hobennan na Aruba ku nan ta tuma actually teatro hopi na serio. Sí, sí, sí. Like there is Sí, a dus lot. fanatiek, sí. Si bo wak e hendenan di Grease mes, bo ta manera wow, nan E ta muchanan go di all The out. Grease, e muchanan manera Sí. ami personalmente mi ta admira e muchanan ey. Sí. Ferdinand Franca, Sí, tur e Ferdinand ta hopi e nice. e Very e good. kon yama e obranan di teatro ku Sí. e ta duna, tur loke e ta tuma y e ta Sí. bo sa aporta na Aruba su cultura, Sí. e ta increibel. Sí. Bo, bo, bo conoce Charles Cruz di Creative Arts Aruba? Tambe, E tambe sí. tin un grupo di actuacion of di, Sí. a, e ta haci echt camera acting mas anto. Pero einan tambe tin un par di hobennan den su grupo hopi talentoso. Hopi Yes. talentoso. Like, I mean, si nos ta actually papia, like, we can like go hours talking about the, like, hendenan asina na Aruba, pasobra there's a lot of them. Sí. And it's actually surprising. Pa mi ta basta surprising, pasobra na un isla asina chikito, ku bo ta konosé ku like bo sa no tin hopi kos pa hasi pa hoben, pero bo ta wak ku like you get really dive in into it, bo ta wak tin like a really expanded world den teater, den arte i tur loke tin di aber ku esei. I mi ta kere ku mas tanto boso manera docent, manera abo ku bo ta un docent di teater, Ferdinand i hopi di esunnan ku tin den Aruba, Charles mes tambe, nan ta ku yama nan ta aportá na esei. Claro, sigur ku si. I e ta e ta manera e kos di mas importante pasobra tin hopi di e hobennan ku p'esei ta e rason ku mi a disidí di kies di papia over di teater en general, e promé rason Correcto. ta ta dor ku Aruba e e main pa mi ku ami di wak e main source di un di e hobennan ku mas hoben ta hasi ta teater. Pa mi a mi a yega di wak hopi di esei. Pasobra mayoria di e hobennan ku mi konosé i tambe e skolnan sekundario na Aruba, skolnan básiko si ku mi asta, pero skolnan mas tantu sekundario, nan ta manera pa sa pusha e hoben mas pa hasi kuentanan di arte, teater, arte di palabra, gang di arte, tur e konan ei ku tin deber ku arte i aportá na Aruba su kultura, ta mas tantu loke hende ta pusha pa hoben hasi. I like awor aki ta algu di mas importante manera nos ta papiando over di dje back to school, skol a kuminsá bek, dus hopi hobennan ta preferá di hasi you know nan no nan ta gusta skol souiso nan ta nan mester hasi skol pero tambe nan ta disidí di tuma un side quest of hasi atro otro kos diferente ku no ta skol un hobby i mas tanto pa ami e 90% ku mi ta wak ta teatro i mi ta kere ku teatro ta un di e pilarnan di mas grandi di arte ku Aruba tin. Sí, e ta, e ta, e ta sigur al, e ta creciendo, no? E ta Awor aki nan creciendo. vooral de ultimo tempo creciendo bek, pasobra tin un tempo ku, I'm Sí, talking way en, before sí. my time tambe, teatro ta ta hopi mas grandi na Aruba, ta tin, i, i vooral ora mi bisa grandi mi ke men hopi produccion, no? Dus esei ta Sí. algo ku, ku falta ainda, pero ultimo tempo e ta birando hopi mas, i tambe manera bo ta bisa e les in teatro for hendenan ku ta dunando cursonan di teatro, e ta birando mas mas, e ta, e ta garando popularidad bek. Anto mi ta kere si ta algo hopi positivo, sumamente Amen. positivo, si. E ta un di Si. kos, e ta, e ta sumamente positivo pasobra entre tanto kos ku bo por hasi afó, tanto kos den modo di bisa malo ku tin den mundu pa bo hasi afó, bo sa tin ainda un hende ku ta kere den e tipo di kosnan aki, den teater, den arte, den baila, den kanta. It's incredible. E ta increibel pa wak i mas tanto na na Aruba pasobra mi semper ta enfatisa ku Aruba ta un isla asina chikito. I tin asina E tin tantu asina hopi talento. talento, kla, si. Tin asina Si, hopi that is talento di true. hoben. Sa ta di I bèrdat. like, bo sa tin hobennan with the hunger Mhm, of doing it, mhm. e hamber di bo sa, let's Si, do this, I hopi wanna do this. ambicioso, si. Si, hopi Si, ambicioso i si. bo ta wak E ta positivo. hopi hobennan ku actually kier hasié. Si, si, sigur ku si. I tambe bai mas leu kuné, no? Ami semper ta bisa e ta bon pa pa nos tin mas profesionalnan tambe riba e area di teatro. Dus bo sa, hopi hende ta hasiel e por ta pa hobby, which is also very good. Pero na un cierto punto bo mester tambe pa hendenan bai afo anto actually studiele, no? So ami ta un dje tikinan despues di hopi tempo cu a dicidi dus echt mane un bisa un yu di tera, un hende cu a nace aki na Aruba cu a bisa oke, bo sa kico mi ta echt bai scoge esaki como mi profesion, which is not something cu ta comun, no? Esey ainda no ta wordo haci hopi. Um, pero mi ta kere nos tin ku stimulá esei tambe, no? Anto pa bo ripará ku e ta actually something that you it's a real job, right? Bo por actually traha den djele, bo por gana bo plaka den djele, un modo di bisa, i e no ta djis keda un hobby so. So esei tambe ta algu ku mi ta kere ta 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 importante pa papia over di djele, pa stimulá hendenan mas. I mi ta papia over di teater, pero e ta e ta konta meskos pa músika, pa baile, bo sa ègt skohe e e e rumbo einan, e estudionan di algu den arte. Um, y si mi por papia di mi mesun experiencia, mi no por gaña bo. E tempo ku mi tabata na Hulanda den, den e estudio ku mi a hasi, e tabata e miho tempo di mi bida. Mi a echt have a lot of fun den, den, y mi a siña naturalmente hopi tambe, but it was just a lot of fun. Dus bo ta, e ta echt un opleiding ku bo ta, bo ta gusta, bo ta, bo ta, bo ta enjoying it ora ku bo ta hasiel, of den mi caso anto e tabata asina. Um, y esei ta algo ku por ta, no ta tur, no ta tur hende tine, no? Por ehempel, bo ta bay djis scoge un otro tipo di opleiding, no cu mi ke balota niun tipo di opleiding, pero mi ta djis bisa hopi hende ta bay haci international business, Ay, right? sí. Anto ora, bo sa nan ta struggle. Economia, Economia, management. management, marketing, Aha. HR, right? E ta semper e standaard cosnan cu tambe ta importante, no por tuma mi na malo, nos mester di hende nei tambe. Pero mane e ta bay mas over di nan ta scoge pa algo asina, siendo cu por ta eigenlijk Nan nan no no echt gusta kier, esey, si, e no ta e no ta exactamente. mane un pasion di nan, right? Anto kico ta pasa den e opleiding, nan ta struggle, dus nan ta nan tin cu echt go through it, tin bia nan ta haya vertraging, dus nan ta haya como ta bisa atraso cu nan estudio, dus nan no ta cabe den cuater aña, nan tin cu haci pa mas. Anto ami ta sinti cu e tin haber cu e hecho cu Eigenlijk por ta nan a scoge algo cu no ta 100% locual nan kier, right? Sí. Na ningun momento durante mi opleiding mi no a sinti esey. E tabata semper gewoon fun. It was very fun. It was something that I enjoyed. E ta echt un, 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 un pasion. Anto door di esey e ta manera motiva bo pa bo haci el bon, pa bo sigui siña, pa bo sigui sa mas di djele. And I think that's very important. I mean, we also need to talk about this. I'm net da actually danki Dios cu Dylan a toca e tema ey pasobra Ami manera hoben I feel it like that. I feel it that way personally. Ami, wak, mi ta konta mi mes un storia like super super lihe. Ami personalmente awor aki mi tin 5 aña di edad. Dus den e edad ey manera bo, sorry? Bo ta jong. Manera boso sa, um, ta un edad ku bo ta si, no, no si, I don't know, maybe I will figure it out Yeah, later. yes. It's like It's a that. lot of doubts. So basically, like awor aki I actually feel myself identified in that because semper desde cu mi tin uso di razon, desde cu mi tin eigenlijk wanneer 10 aña, mi semper ta bisa, ah, mi ke bira un dokter. Mi ke bira un dokter, mi ke bira un dokter, mi ke bira un dokter. And it always has been the reason why door di danki na mi gusta yuda hende. I like helping people and what's a better way to help people than saving their lives? Like no tin un miho manera. Pero Like, awor aki como a yega diescinco aña, como a yega na mi, na un edad cu ta un edad basta controversial, cu like, you're in between, okay, bo, bo, bo ta studiando, pero it's the time pa bo Sí, bo tin cuminsa cuminsa tuma kies, decision, yes. cuminsa tuma un decision, cuminsa kies, okay, mi Sí, ke haci I esaki, know. mi ke sali I've been fo, mi through ke that. bai studia fo, mi Sí. ke, I wanna do this, I wanna do that. And it's hard. It It's is. really I hard because Mi you ta actually comprende bo. gotta, bo actually Mi sa. mester cuminsa bira serio about it because it's you have no way out. No, Like no. ya caba cu bo kise, you bo you have no Sí, turn backs. ta correcto. I- And E ta un honestamente, life changing decision, no? it's a life changing decision, exactly. Sí. And it's hard. It is. Y mi it ta kere is. cu esey tambe ta algo cu hopi hobennan na Aruba ta sinti tambe. Correcto, correcto. Mane, ami awor aki mi hasta cuminsa duda di, okay, I actually wanna become a doctor or not. Sí, sí. Because it's actually, it's something, y mi ta admira e fact cu Dylan ta un docent in general, pasobra docent sowieso di Sí, sí, teater, sí. pero prome Sí. pa bo bira docent, bo mester bira un docent como tal, un meneer Correcto, of un juffrouw, correcto. pa bo bay school, Correcto, basicamente, in a correcto. point of, in a point of view. Y ami eigenlijk in my second option, apart di bira un doctor, ta bira un juffrouw di school. Ja. And it's also like the point of tambe bo ta yuda un mucha, bo ta Mucha yuda un crece, hende desaroya. bay siñando e, Sí. e balornan di bida, Sí, siñando sí, e konan di sigur ku sí. school. And it's Sigur actually ku sí. really interesting to Sí, me. sí. Pa mane, you know, wak ku un docent tambe ta ta tin e mesun duda Claro, ey. Like claro the ku effect di sí. mane, what am I No, supposed no, to no, do? no, it's very normal, ta algo hopi normal, mi ta kere nos tur at some point den nos bida nos a pasa dor di esey. Mi por conta bo di mi mesun experiencia. Ami tambe ta tin hopi duda, dus mi ta manera mi ta sa cu esaki ta loke mi kier a bira vanaf het begin, no. Dus ora cu mi a caba colegio, ainda mi no ta sa kico mi kier a haci. Eigenlijk, mi ta bay conta bo algo di mi bida personal den pasado. Ora cu mi a caba colegio, enton mi no ta sa, mi ta den mesun presion einan cu abo tin awor akinan van, hey, mi tin cu kies algo. Mi a letterlijk schrijf in den un opleiding na Universiteit di Aruba. I'm kind of ashamed of saying this, but anyway, it is the truth, right? Gewoon pa mi no keda sin hasi nada, pasobra mi no tabata keda traha e temponan, y mi no tabata keda keda sin bai school tampoco. Dus mi a letterlijk gewoon schrijf in den whatever cu mi haya, si mi tabata rechten of algo asina, algo full diferente loke mi a uiteindelijk mi a hasi. Anto, Uiteindelijk, esei no a work out, mi ke sa mi a keda tres dia den rechten, si. Anto net na kuminsá ku e opleiding di docente di wiskunde, ki nan na Aruba mes, anto bra na, mi ke sa nan a kuminsá na lèsnan un tiki mas lat, dus mi ta ta net na tempu pa mi switch. Anto dor ku mi no a gusta rechten pa nada di mundo, ku tur respet pa tur hende ku a studia lei, ma a tuma e desishon ku mi ta bai switch. Pero esei tambe, mi ke docente di Oké, wiskunde. mi switch, pero kiko mi ta bai hasi? Si, no, pero dus mi a switch pa docente di wiskunde. Oké. Anto, Eigenlijk, ja, esei tampoco no ta un, un decision consciente, no? Dus Sí, ta ta gewoon tuma algo... gewoon decision de, okay, I'm Ah, gonna sí, take I this. have to take this. Yeah, it's the, the only option ku mi a resta, right? Anto ora, ora ku mi a hasi esei, ku uiteindelijk mi ta contento ku mi a hasi esei, sí, pasobra einana mi a kind of fall in love ku ta un docente. Dus un rato apart di e materia, gewoon e hecho di duna les, para dilanti un klas, tra, tra, como ta bisa? Trata cu hoben, trata cu hobennan, trata cu mucha, pero tambe traspasa informacion, Sí. yuda den desaroyo di hende, di mucha, di Sí. hoben. Esey ta loke mi a gusta, right? Anto e ora that, that was first, anto de dos ta manera, okay, e vak wiskunde, no ta Yeah, echt algo hopi whatever. popular, sí, mi ta ta okay den dje tampoco, mi ta ta mucho bon den wiskunde, pero goed. Anto e ora uiteindelijk mi no a caba e opleiding, mi a haci un aña so, anto mi a stop cu e studionan. Anto e ora eigenlijk kiko mi a hasi, mi a echt bai tuma tempo pa mi mes, mi a tuma full un aña, mi kisa ta mitá aña, pa mi echt orientá, anto bra kind of reflekshoná tambe kiko ta eigenlijk loke mi kier, kiko ta what I really No por want. sigui asina. No, mi no por sigui asina, i mi sa, mi ta kier a sigui studia, si. Anto e ora mi di, okay, fine, mi gusta e parti di duna les, e docentschap, pero e vak Den e caso Awor ki bo nan mester wiskunde mi no figure it awor out mi tin ki ku figure vak. out e ora ki vak, right? Anto e ora asina mi a yega na e parti di teatro ku mi di okay hey, si mi kombiná because I really like theater tambe, mi ta gusta aktuashon, mi di hey mi por kombiná e dos akinan, anto e ora mi ta hasi docente di teater. Anto asina e proseso a kuminsá, but it was a long process, no kòrda no mi a kaba kolegio ku diesocho aña, so mi a hasi vwo, Anto despues di dos aña, dus letterlijk ta mi dos aña, e ora mi a bai Hulanda pa mi bai studia. So yeah, it's not something ku, en tin biaha asina e proseso ta kana, right? Dus hopi biaha nos ta pone hopi preshon riba nos hobennan van, hey, bo tin ku kisa awor akinan. Sí. Pero e ta un desishon hopi difisil. E ta hopi difisil i tambe like you don't have, like you have the whole time of the world to think about it, pero ora bo ta actually yega e edat, Bo ta mende, ok, mi a pensa over di dje, pero I'm not 100% sure about it. But it's true, that And asina ta. it's so Asina ta. weird, Asina ta. pasobra you literally had all the time of the world to think about it. Sí. Desde cu bo tata chikito te awor Sí, aki. sí. Pero sowieso, when you was little, bo no tata 100% consciente di loke bo No, tata ki. Bo tata, no. ay, mi ke bira un youtuber, of mi ke bira un Sí, influencer, sí. and stuff like that. And you like, no, you actually don't wanna become that. So, it's Sí. actually like the fact cu bo mester Kies algo Sí. ku bo sa e ta reliable, Aha. it's sustainable Sí. pa awendia, and at the same time ta bai algo ku bo por biba over di dje pa rest di bo bida, Sí. because it's not I ke ta duna bo placer, no? Dus ku bo ta, bo ta, bo ta Exactamente. echt enjoying loke bo ta hasi, right? So, sí, it's not something easy i wak, awor mi ta bai papia un tiki over di, di nos sistema di edukashon, no? Eigenlijk nos hopi lihé nos ta nos ta kind of hinka hende den hockey. Dus por ehempel na Sí. colegio e momento ku bo kis bo pakèt na colegio na mavo tambe ya kaba nos ta pusha bo den un hockey. Oké bo tin ku kis bo pakèt awor aki na nan sea bo ta kis Sí, sí, NW, bo sí, ta kis sí, sí. MM, bo ta kis humaniora pakèt. Anto e ora bo tin un un sierto vaknan ku bo bo mak di hasi anto e otro vaknan bo no kier right. Imagina bo te ora bo a yega bo a kaba colegio anto bo ta pensa conchale tòg mi Tòg mi mi kier kier hasi hasi otro algo di kos. geschiedenis. Anto bo a kis ful un otro richting. Pero bo a pasa door di full esey caba, right? Of por ta omgekeerd tambe. Dus di, esey ta un tiki un fallo di mi ta kere den nos sistema di, di educacion cu por ta no ta brinda suficiente espacio pa, pa despues tambe un, un hoben por scoge whatever cu e kier. Pero ya, esey ta con, con e sistema ta. Pero djis pa bo comprende cu esey tambe ta hunga rol, no? Cu vanaf het begin bo ta wordo hinca caba den van, hey, bo a kies NW pakket, dus basically ta esaki ta lo, bo, e studio cu bo tin cu kies mester ta algo den e richting kina of algo cu tin haber cu e E vakanan ku bo ta besta Exactly. I volg tambe awor si kinan. a yega di pasa ku si tin diferente pakket right den e skol, pero e pakketnan ku tin bo no ta gusta nan. Exactly. It's like okay, Of bo ta un mi ta pakket tin un vak obligá ku di ku bo no kis por kis. Sí, Sí, mi ta bo ta obligá di obligá. okay, YOLO, Sí, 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 kis sí. that. Ami Sí. danki Dios mi no tin, koe mi no tin e issue ei dor ku mi no ta studia na bisa un skol normal, mi ta bai Idu Campus Aruba. Ah, okay, dus e ta Dus como sí, tanto e ta mi no ta diferente. tin e preshon ei, pero Pero awor cu si mi tin e pressure cu, okay, mi a caba di drenta high school. And now mi mester cuminsa kies, okay, unda mi ta bay? Mi ta bay Universidad di Aruba, mi ta bay afo, mi ta bay keda, what am I gonna do? And it's hard pasobra e ta depende hopi tambe di e, con yama, e sources nan cu Aruba tin den educacion. Pasobra, like, if we actually being honest, si nos ta actually, nos ta sinta wak, it's hard pasobra na Aruba no tin hopi tampoco No, cu ta e motibo, resources por ehempel, di pa diferente conan pa Si, studia. correcto. It's hard, like bo semper tin e mesun cu E ta mesun op- si. management, economy, Si. rechten, cu kico, E cu ta kico. standard It's always things. the same. Y semper si like bo ke studia like algo cu ta out of, ban bisa den un modo di bisa out of this world. Si. Of si bo ke actually mane you know studia algo Si. cu bo ta bisa, Ey, bo sa mi ke studia esaki pero esaki no ta na Aruba. Correcto, Mi mester correcto. bai Bo afó. tin ku bai I bo afó. no ke bai afó. Correcto, correcto. And it's hard pasobra e ta e ta e decision ey pasobra Sí, tambe it bo ta is. topa bo mes den e sentido ku like okay bo ta bai afó pero bo ta bai laga nan bo amigonan atras, Sí, bo ta bo laga bo famia, mayornan, sí. bo ta laga esaki, bo ta Sí, bai hasi sí. esaya, kiko mi ta bai hasi ora mi yega, I'm gonna be alone, mi ta bai Hulanda mi so, it's for the Sí. first time, mi no sa papia hulandes. It's a Ah, whole sí, bunch sí. of I've emotions, been it's a through that. third wheel of emotions. It's hard. E ta, e ta, e It's ta really difícil, hard, e ta pero mi ta difícil. sinti cu like it's important for us to talk about it. Sí, So nos we tin no cu ta papia desvia over un tiki dje. di tema cu nos papia No, over but teatro in it's general, no, but pero e tambe ta cay den e tema pasobra bo ta docent. Sí, Even though bo ta e docent di teatro, bo ta keda Mi un ta keda docent. docente, sí. Dus e parti di educacion ta keda Parti di tambe, sí. educacion ta keda y e ta algo hopi importante pa papia Sí, over dje. definitely, most definitely. Y a bayendo back por ta na e parti di teatro, dus nos a cuminsa e e subtema kinan door como bisa bo sa estudionan cu tin djaber cu arte, no solamente teatro pero pero Arte en arte por lo general. general. Anto locual bo mes a caba di bisa, anto si bo kier haci algo den arte of mesun cos cu medicina, bo no por haci el kinan na Aruba, right? Anto ora bo tin cu bay afo, anto ora e e escogencia mas facil mi por bisa ta Hulanda, pero ya bo tin Merca tambe ta kosta un tiki mas placa, bo tin hendenan ku a studia na Canada, bo tin hendenan ku a studia na na Colombia, dus tin otro options, pero uiteindelijk ta keda ku bo tin ku bai afó, dus bo no por keda na Aruba, pakiko? Pasobra Aruba simplemente no por ofresé e e tipo di estudionan kinanan. Anto esei ta hasi tin biaha tambe e e e stap einanan un tiki mas difícil pa bo bai skohe un estudio asina den arte, Pero tòg mi ta bisa ku e ta algu ku nos no mester deskartá. Dus tin biaha nos no ta ni pensa over di e estudionan einan. Enton siendo ku e estudionan den arte, no solamente den teater, pero den arte por lo general, tin asina hopi diferente tipo di estudio ku bo no ni sa di nan mes. Mi ta duna bo un ehèmpel. Ami a hasi dosente di teater, right? Pero na mi skol, e HKU ta partí mi ke sa, nan ta yama nan schools, ku ta manera fakulteiten bo por bisa. Nan tin ocho fakultat ku ta hopi. Right? Anto kada fakultat, dus bo tin fakultat di teater, bo tin e fakultat di músika ku ta e konservatorium, bo tin e fakultat di media ku ta tur kos ku tin haber ku lokual nos ta wòrdu na radio, televishon, grabashon. Dus asina bo tin ocho diferente schools na na HKU, anto ami a bai esun di teater, dus e ta e teater school. Anto e teater school tin sinku diferente opleiding. Dus einan bo ta pensa kaba bo ke bo ta pensa riba teater, ke teater ta un kos, Pero imagina bo ku den teater tin sinku diferente, aha, sinku diferente kos ku bo por skohe pa bo studia ku ainda ta kai bou di teater. Dus mi ta duna bo un ehèmpel, ami a hasi dosente di teater. Ta tin e opleiding di e akteurs, si bo ke bira un aktor profeshonal, bo ke ègt haña un diploma pa bo ta un aktor, bo ta kis e akteursopleiding. Ta tin un opleiding ku yama theatervormgevers. Anto esei ta basikamente e hendenan ku ta traha e kòstümsnan, e hendenan ku ta traha e efekto di lus, e hendenan ku ta traha ful e sèt ku e dekòr. Tin lèterlik ful un opleiding spesífikamente pa e hendenan enanan. Tabata tin un opleiding ku ta ta yama e schrijversopleiding, òf e ta eksistí ainda, e schrijversopleiding. Eskritor, si, di Aha, e dus, obranan. aha, korekto. Dus e hende ku ta skirbi e obranan òf nan ta hasi tambe pa screenwriting, dus ku nan ta skirbi un, un, komo ta yama el, un script pa un pelikula òf Un un series, diálogo, si. ah, òf tin biaha un propaganda, bo sa, bo tin un sketch ku nan tin ku hasi. Anto anan ta letterlijk, bo tin full un estudio di kuater aña pa bo hasi esei di un forma profeshonal. Wow. Sí, dus e ta ègt inkreibel kon hopi, anto awor ku nan ta djis papiando di e teaterschool, pasobra esei ta esun ku ama bai, pero mesun kos ta konta pa Den tur e otro skolnan, arte, tin si. asina hopi opleiding na Hulanda in ieder geval, na Merka tambe, pero mi sa di Hulanda mas, ku ku bo por hasi asina hopi den arte ku e ta e ta crazy, e ta crazy i mi ta kere ta bon tambe pa sa pa konsientisá bo bo oyentenan pero kon e hobennan por lo general ku there is a lot out there pa lokual ta ta arte, teater, baile, músika. Hopi bon ku bo tambe pone e enfatisá enfatisashon over di esei tambe pasobra mi ta haña ami personalmente Hopi di e mayornan den actualidad ta pone hopi denigracion den loke ta arte. Sí, Like ta si, berdad. for an example, si un mucha of un hoben ta bisa, hey, you know, Mi gusta teater of mi gusta baila. Tin opleidingnan di baile actually na Hulanda y afo na Merca everywhere tin opleiding di baile con pa siña actually pa baila con pa ta un docent di baile con pa bo ta un bailarin profesional there is a lot of things y actually ta cosnan cu bo mester leer no ta actually gewoon weg manera ay bo ta siña baila and that's it no e ta actually un opleiding it's hard work pero tin hopi mayornan cu ta denigra esaki nan ta bisa ay di ki bo ta bin studia baile bo mester bira un juffrouw di school. Of mester bira un dokter. Of mester bira kiko. Algo ku ta actually den un modo di bisa serio. Pasobra actualmente hopi di e mayornan ku a wordo kria den e temponan ey, like no ta tin mane, you know, e mesun resources nan ku tin awor aki. Y like tambe nan ta ta mane tuma esey, like they took it for granted. Claro, si, si. Y esey tin haber ku cultura, no? Manera bo ta bisa nan a wordo kresi den un otro temporada, un otro epoca unda ku por ta e no e no ta ta wòrdu konsiderá komo algu ku tin balor òf algu ku bo por actually make a living out of it, ku bo por bo sa bo por bo por gana algu, bo bo por tin bo salario vast. Anto dor di esei tin hopi duda rònt di e tipo di opleidingnan, pero mi ta pensa ta hopi bon pa nos papia over di kos pasobra ta a yega tempu ku nos mester kita tur e dudanan anto pa djis bisa hey e kosnan kinan ta kosnan serio, e kosnan kinan ta kosnan profeshonal i nos mester di e hendenan. We need those people. Si bo ta wak, like you see on social media, like nos nos mester hopi kos, like we really we need marketing, we need influencers, we need social media, we need tur e tipo di kosnan ei ku tin di aber ku ta move nos manera pais, den mundo en general, we need those things, we need the connections, nos mester di e internet ei. I tur e tipo di kosnan ei, arte, teater, baila, kanta, Tur e tipo di kosnan ku tin di aber ku arte en general ta loke ta move nos, ta loke ta move Aruba, ta loke ta move mundu, ekspreshon korporal, tur e tipo di kosnan ei ta basikamente loke ta hasi un kultura kultura. Sí, sí, ta loke ta hasi riku. E ta e ta hasi kultura riku, eksaktamente. E ta algu ku ta kultural, e ta kulturalmente. And like si ban bisa si un pais no tin kultura, what are we doing? Yes. Like there e no ta eksistí. Y tin hopi mayornan, mi ta kere sey ta algo cu nos mester hopi concientisacion over di dje. Sí, sigur So cu dat si. tin hopi mayornan cu like nan yu ta bin bisa nan, bo sa mi ke studia esaki, of mi ke, bo sa, si no ta even arte, algo den arte, pero e ke studia algo cu tin di haber cu esey of otro cos Otro cos, sí, e completamente. por ta, aha. Nan kier bin impone nan decision cu, ey, bo sa, ami a studia esaki y mi kier pa abo studia esaki y bo yunan tambe ta bin studia esaki. Sí, sí. Anto, pero e cu no hopi bia e mayornan ta lubida Ku tur respet pa e mayornan ei fonan, pero ta algu ku awor e kaba menshoná, nos no mester lubidá ken ta bai hasi e opleiding. No ta mama ku papa ta bai sinta nochesnan largu den e buki studiando den algu ku bo no kier hasi. Ta e mucha. Dus it's crazy to me ku un mayor ta imponé algu asina siendo ku no ta e ta esun ku ta bai hasi e opleiding, right? E mucha ta bai hasié, e hoben ta bai hasié, right? Dus esei ta ta. Pone mas, como ta bisa, enfatisa mas e hecho cu scoge echt algo cu bo kier haci, algo cu bo ta pasiona, algo cu bo ta enjoy haci. Pasobra uiteindelijk ta bo tin cu go through it. You're gonna, you're gonna be the one who's gonna go through it. You're gonna be the one Yeah, who's gonna and go through it's, it's hard pasobra like ora bo ta un hoben mas tanto bo ta ora bo ta leer bo ta bai leer pa un CP, pa un toetsweek of algo asina, it's hard pasobra bo ta keda Anochinan largo den un buki ta leer y lo unico cu ta move bo, cu ta duna bo gana di sigui ta cu at the end of the day e ta bal la pena pasobra bo ta bay haña un diploma, bo ta bay gradua, bo ta bay haci loke bo kier bira, you're gonna become what you wanna become. And it's, it's, you know, it's, it's, e ta bunita pero at the same time it's hard. Si, e ta, e ta un decision hopi dificil, e ta un decision hopi dificil. Loke si mi ta kere ta bon tambe pa menciona, bon awendia ta un tiki mas dificil pa haci esey, maar goed, mi ta mencion'e toch. Nada no ta set in stone, no? Dus bo ta scoge un opleiding, hopi bisa y esey ta pasa den realidad. Den transcurso di e opleiding nan ta sinti cu no ta algo pa nan, enton e ora nan ta cambia di opleiding. Den pasado esey tabata por casi unlimited, dus bo por cambia opleiding cuanto bia cu bo kier. Pero awendia nan a cuminsa pone limitacionnan, vooral na Hulanda nan ta pone limitacion di cuanto biaha bo mag di cambia opleiding. Y esey ta, ya, e tin su, su nadelen, su desbeneficionan, pasobra, ya, por ta, tin par di hende gewoon mester pasa door di cierto conan, anto pero e ora nan ta haya sa manera, hey, oke, esaki ta algo pa mi, right? Pero en ieder geval, e prome escogencia cu bo kies, en ieder geval no ta e unico, right? Dus despues di esey semper bo por cambia. Of bo tin hopi hendenan cu ta scoge un opleiding, y hendenan grandi, no? Na IPA mes mi tin cierto studiantenan cu. Ku tur respet pa nan, pero nan por ta mi mama, dus mi ta duna hende, mi ta duna les na adulto, hendenan di sinkuenta i piko aña. Anto kiko ta pasa ku hendenan kinanan? Juist lokual nos ta papiando di dje awor aki nan over di dje, ku nan ta nan a skohe algo way back antes, ku eigenlijk nan no ta ta kier, anto por ta deep down nan ta bisa eigenlijk semper mi ta ta kier ta maestro. Anto den un etapa mas despues den nan bida, ora nan ta grandi kaba, nan tin yu, nan yunan ta grandi kaba. Actually no. Sí, korekto. E ora nan ta yega na realisashon van, Hey, eigenlijk esaki no ta loke mi kier. Anto bra, nan tin echt e durf, i mi ta admirá hende ki masha, mi ta bisa nan tambe, nan ta echt tuma e kurashi di, oké, mi ta bai, di bèrdad nan ta gewoon quit nan job, no, nan day job, nan ta quit, anto nan ta bai hasi IPA. Trabou di aña, sa nan no trabou di un luna, trabou di dies, binti aña, kasi penshonado. Sí, hende ku ta kobra salarionan haltu, nan ta gewoon stop. Nan ta bisa, no, semper mi kier a bira maestro, anto nan ta actually bin IPA. It's crazy, sí, it's crazy. Mi tin un admiracion hopi grandi pa tur e hendenan cu ta haci, y nos tin basta di nan ta cana rond na IPA, por ehempel. Pero esey ta echt un muestra di cu it's never too late, it's never too late, right? Pero tambe pa bo ta echt true to yourself, no? Dus echt sa kico bo, kico ta bo gustonan, kico ta bo preferencianan, kico, bo tin cu echt puntra bo mes kico bo ta wak bo mes ta haci pa resto di bo bida. It's important, pasobra letterlijk mi ta sinti e ta e ta hopi importante pa bo pa bo wak e den e manera ei, that it's never too late mas tanto pa e hobennan den actualidad ku like they rush to do things, like den mas tanto den studio, pasobra like nos manera hoben nos tin e ideologia di okay alright you only live once, YOLO, and it's actually it's true, it's actually true, but like semper bo mester tene na cuenta ku like you know e ta un step hopi importante. E ta hopi importante y bo mester semper tene na cuenta cu like if you don't like it then go change to another one. You have the time of the world. You have like the whole world. Bo tin un mundo completo ta bista warda pa bo. You can always change if you don't like it. Pasobra bo sa kico ta jammer? Ta jammer cu bo ta kies algo y bo ta obliga di haci esey pa rest di bo bida y bo no ta gust'e. Bo ta haci'e pa obligacion. And it's hard, it's really hard pasobra tambe mi conoce hobennan cu like nan ta kies careranan djis pa placa. And not for the love of it, not mane nos ta bisa for the love of the game. Not for the love of the game, ta djis nan ta kies djis pa placa. And you know, I get it in some point pasobra awor aki loke mas nos mester den mundo ta placa. Like with due honesty. With due honesty, mundo ta birando kada bia mas caro. En, en bo sa, esei ta oké, no? Dus eigenlijk e, e ta full oké ku esei por ta bo motivashon. Ku bo ta bisa, hey, bo sa kiko, mi ke un trabou pa mi gana hopi plaka. En, en, entonces esei ta bo motivashon, it's oké, bo mag di hasi esei, right? So, pero djis ku mi ta pensa no ta tur hende tin esei of no ta tur hende mester skohe e, e, e ruta einanan. Anto e ora esnan ku no kier hasi e ruta einan, ègt purba di wak den bo mes kiko ta lokual bo ta gusta, kiko ta lokual ta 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 duna bo happiness, kiko ta lokual duna bo satisfakshon. Anto por e ora skohe p'esei, skohe p'esei. I tambe ta mas tanto e fe ku you know bo por ta ganando manera bo a bisa miyones di plaka, salario sumamente halto, kasi penshonado, pero tin un momento ku si bo Si bo no ta haciendo loke bo gusta, you're gonna realize eventually that, you know what, I do not like this. I'm doing this because of money, I'm doing this because... Yeah, and you're not happy about it. Eso ta loke ami ta bisa, okay, you know, it's good pa bo kies un careda of bo kies algo cu bo gusta. Placa pasobra sowieso, money is money, everywhere. Pero tambe ta e feit cu Bo mester hacié tambe for the love of the game. Because you like it, because you love what you're doing, because you're passionate about it. Y mas tanto si bo ke si ta mas tanto pa un docent di school, e ta hopi importante pa bo stima loke bo ta haci. Oh God, si. Awendia, masha pok, danki Dios, antes tambe e profesion di maestro, Hopi hende ta skohe el pa dianan di vakansi. I pasobra e ta paga, e ta paga bon, right? Dus bo no por, bo no por bisa ku un maestro semper por mihó, pero un maestro ta, e ta, e ta, e ta live comfortable, laat mi pone asina. No ta milionario, pero nan por live comfortably. Anto pero esei ta ta e motibo, anto pero kiko bo ta haña? Bo ta haña maestronan ku por ta no ta no mester ta den e posishon einan, ban pone asina. Pero awendia, danki Dios, I pa e ultimo temponan ki nan kaba, Bo no ta haña bo no ta hopi haña esei. esei mas. Echt hendenan ku ta Sí. skohe pa maestro ta echt hasi el pasobra nan kier traha ku mucha, nan ta gusta mucha, nan kier aportá na e desaroyo di e mucha òf ku hóben tambe, si bo pensa riba middelbare scholen. Anto pero esei ta algu hopi bunita pa wak. I dor di esei tambe bo ta wak ku tin maestronan ku ta hopi mas fuerte para dilanti klas, maestronan ku ta gusta nan trabou. Anto esei ta hopi bunita pa wak, e Sí, kambionan. i tambe bo ta wak, bo ta wak esei tambe den e. Con yama den e cos cu e juffrouwnan y e meneernan ta laga den e mucha, loke nan ta laga atras. Bo ta ripara di esey pasobra bo ta wak si e ta un bon meneer pasobra mi no ta mi no ta bisando cu tin un mal meneer of un mal juffrouw, that's that's not that's not true, pero eigenlijk bo ta wak e den e manera cu e hoben ta corda bo. Pasobra bo ta wak cu e hoben si ban bisa den un modo di bisa si ta un mal juffrouw of un mal meneer, Bo ta wak ku henter ora ta bisa, ay, pero e meneer ei ta ta zundra mi. E juffrouw ki ta ta asina, ta ta asina. Pero si actually bo ta wak un bon meneer of un bon juffrouw, bo ta bai kòrda den un manera hopi bunita. Kere mi, you're gonna remember it. Ken abo ta kòrda ken ta un juffrouw of un meneer ku abo ta kòrda? Ami eigenlijk mi ta kòrda di holo, holo, throwbacks. Those are throwbacks in my mind, okay. So, pa Menciona uno, uno. Eh? Uno, no, mi tin basta si. Pero uno in general, in specifiek, mi lo bisa mi juffrouw di eerste ku tweede klas. Eerste ku tweede. Si, pasobra. Tur dos, de eerste i de tweede. Si, mi haya e mesun juffrouw den tur dos. Ah, oké. Dus, Anto kiko tabata, kiko bo ta kòrda di djele ku ta hasi el special? Eigenlijk, dus, wacht, mi ta pone un tiki den background story. Ami con, con yama mi a, mi, mi ta di Aruba, mi a yega Aruba ku cuatro aña di edad. Okay. Dus basicamente ta basta difícil pa mi pa mi siña e, E you know, e idioma. idioma. Sí. It was hard. Pero at the same time, you know, mi a wordo guia door di e juffrouw aki. Ja. Mi a bai basisschool na Fatima College na Dakota, kinan Ah, mes. oké, na Dakota, sí, Aha. sí. Dus e juffrouw ei, mi a haña 3 aña eigenlijk, pasobra mi promé aña mi a keda sinta den eerste. Dor ku mi no ta sa hulandes. Ja. Despues m'a bolbe, m'a m'a pasa eerste, despues m'a bai tweede klas i m'a haña e mesun juffrouw. Ja, ja, ja. I loke ta ta tin special di e juffrouw ei ta ta ku e juffrouw ei ta ta hopi, you know, ta ta hasi hopi jokes about it, pero no den e mal manera, Ja, sino ja, den ja. e bon manera out of it. Dus e ta ta pone mi wak den un perspectiva ku ta ta bisa mi, bo sa, awor aki kisas bo mente bo no tine, Pero den futuro you Bo ta gonna you're make gonna it. be there, yeah, sí. Den futuro you gonna have it. Pasobra Sí. bo sa bo ta un mucha asina ambicioso. Ta, e ta pone mi actually like reflexiona over di mi mes. Imagina Bo bo ta den eerste of tweede, exacto. ku ta bo ta hopi Bo chikito ta tempo hopi na, sí. chikito, manera kiko un nuebe Sí, aña, sí, ocho ocho aña, shete aña, sí. aña. Ta Wow, actually pone bo that's very reflexiona nice. over di dje ta bisa bo, bo sa, aunke awor aki bo no ta wak pasobra awor aki bo ta yora en eu pa mi e e temporada ei honestamente no den mal manera Pero ta ta traumatizing. Ja, It was ja. actually traumatizing. Door ku mi tata yora hopi. Ja. Mi ta mi ta kòrda mi tata yora hopi, mi tata bisa bo sa, I don't know if I want to do this because it's really hard. And it was actually, e tata e tata un kaminda hopi difícil pa mi por a siña komo tal hulandes. Ja, ja. I like mi no tata komprende e idioma, no nada, Pa nada, absolutamente nada, nada. And I cry, mi tata yora i juffrouw tata bisa mi wak, mi mi ta komprende because it's hard hasta tin hopi rubianonan tambe awendia ku nan no ta comprende No, hulandes no, ainda. sí. And it's hard. It Sí. actually understandable. Sí. Pero like pa opleiding ta algo ku ta basicamente necesario. Sí, sí. Mayoria di e, e skolnan na Aruba, hasta i di campus mes ta necesario. Pa bo tin hulandes, Dus sí. like letterlijk loke ta loke e ta bisa mi ta ta wak, I understand ku e ta difícil, awor aki ta difícil, Pero den futuro e ta bira menos difícil. Y despues e ta bira menos. Y despues e ta igual cu solo ta sali back atrobe. And the rainbow is gonna come back. Ta así di un manera masha bunita mes hopi childish. Y bo ta ta mane comprendele and it was like e ta mane algo cu ta echt keda pa bo pa henter bo bida. Loke mi ta scucha bo bisa cu ta hopi bunita ta cu E juffrouw ta kere den bo. Sí. I e ta tin hopi pasenshi ku bo pa echt Sí. pusha bo pa bo yega Sí. einan. Dus e no a Pasobra give mientras up tanto, nunca i e riba ta, e bo, ta right? difícil, sí, e Sí, ta sí. difícil pasobra Anto bo bra- ta wak e otro muchanan tambe, ku nan ta muchanan ku sí a wòrdu bo sa, sí nan a nase kinan na Aruba i actually nan ta di Sí. kinan i nan ta komprendé gewoon weg a ya dal bai. E ta algo completamente ku ta normal pa nan, ku nan Sí. gewoon a pasa di un kleuterschool bai un, bo sa, un skol normal. Mhm. I like, you know, e ta, e ta, e ta mas fácil pa nan. Sí. It's easier for them. I like bo ta wak e, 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 e pasion ku e juffrouw ei tin pa Sí. duna e les na abo Sí, specifiek. sí, sí. E ta, it's priceless. Nice, that's very nice to hear. Very nice. Bunita. Sí, it's, Sí. it's really priceless. So, Pero- so wake up full. Ey, letterlijk! Letterlijk But full. I find this very important also to talk about. Mi ta kere. Maar ta bisa e parte di educacion. Si, vooral cu mi trabou cu mi ta haci na IPA. Dus, mi ta kere mi ta un educador na primer lugar. Entonces, e parte di teatro ta bini secundario. Ja. Door di esey mi ta gusta papia over dje konan kinan tambe, vooral pa hoben, bo mester bisa, door ku bo mester bisa bo sa bo ta den un posishon, mi ta kere e ta importante pa papia over dje esey, anto pa pa hendenan komprende tambe ku e ta algu normal, e ta un proseso normal ku bo ta pasa den den algu asina ku bo no sa heel even kiko pa hasi. I nos tin ku hasi el bespreekbaar. Nos tin ku, nos tin ku papia over di djele. Sí, e ta algo ku echt e mester wòrdu papia over di dje pasobra e ta importante. Na Aruba e ta importante, ta algo sumamente importante. I mi ta kere ku awe manera docente di skol ta importante awor aki ku nos a kuminsá skol bèk, back to school, e ta algo hopi signifikativo. Sí, sí, sí. I e ta algo ku e ta ègt konsientisashon di loke ta pasando awor aki e temporada, ku ta letterlijk temporada di ok, New nos ta kuminsá beginnings. otro new things, muchanan ku a drenta skolnan nobo, muchanan ku nan ta nan ta kuminsá un chapter nobo, dus nan ta bai di, nan a pasa di middle school bai junior high, di junior high bai high school, and stuff like that, ku ta ora pa bo tuma e siguiente step. E ta mane e e e e tipo di kombersashonnan aki ku ta tiki tiki, even though we don't see it, nan ta hasi bida di hoben mas fácil. And that's the important of it, that's the love of it. I mi ta kere ku esei ta hopi valioso. Dylan, masha masha danki. Di Nos nada. ta kasi kasi Nos ta pasa kasi di pasa. ora Oh, sí. God. Pero Whatever, e whatever. ta ta un conversacion hopi valioso. Sí. Ku en verdad mi ta aprecia manera m'a bisa ora nos ta cuminsa. Danki pa a hala Dylan su No, ta afspraak. okay. Mi ta, ma, Di, it's okay. Ya, mi E ta no bon sa. ku el a logra, dus, Sí, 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 ku, sí. nos a por a logra y mi ta kere ku e ta beta un bunita episode. Sí. Y mi ta spera ku tur nos oyentenan ku nos a skucha nos dia di awe, awe djadomingo, Ku bo sa, nan por a reflekshoná over di esaki. Mas tantu hóbennan, mi semper ta bisa e show aki ta made for the youth, Pa by e the hóbennan, youth. sí, korekto, sí. I it's, e ta importante. Sí, E ta sí. importante pa Sorry papia ku nos a over. desvia. Na, pero e ta, it's, e ta, it's important. It's actually, e ta kai den e tema ku awor aki ta pasando pasobra it's back to school. So e ta basically bo semper bo sa bo mester di e motivational push Sí, ey. sí, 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 that is true, that is You true. always need Mi of no sa it. si, mi sa ke tempo ta yegando, pero bo ta kier sa algo otro di teatro. Bai bek riba teatro. Bai bek riba teatro. No, pero mi sa ku nos a bin tin mas chance pa papia over Tambe di por, esaki, sí, sí, por. Dylan. Semper mi Den next ta stop, nos willing a pa bin bin bek. purba pa nos, con yama, invite John tambe. It's, Sí, e ta John on my tambe ta, checklist sí, di sí. invite, invitations ku mi Ola kier. sí. E ta sumamente interesante y nos ta wak si Sí. pa e next one tambe nos por invite abo otra vez, nos ta invite Sí, nos Joan. abo cu Joan mi ta mind bin cu si nos bin Exacto. huntos nos ta bay papia, mi ke sa nos ta tene mas cu Horas un nan hora, sí. largo. Mi ami cu Joan ta un recipe for disaster. Exacto. But a good disaster. Well, guys, masha masha danki un biaha mas na tur nos oyentenan cu semper cada djadomingo, well, cada dos djadomingo di siman, nan ta bin scucha mi. It's a pleasure to me, manera mi semper ta bisa. Thanks for making the dream of Dreams on Air un dream come true. Pa mi e ta mene mi ta mi ta bibando on a cloud. It's it's a cloud thing, it's a dream for me. Thank you so much un biaha mas. Y well, mi ta spera tur hende tin un nice resto di djadomingo. Bon siman pa tur nos studiantenan. Djaberno pasa nos a cuminsa cu school, dus awor aki djaluna nos a cuminsa bek atrobe. Awor si les ta cuminsa, nos a conoce nos docentenan caba, nos a conoce nos scolnan caba. So it's time pa nos cuminsa haci loke nos mester haci. Dus thank you so much for being once again with me here. Ciao ciao, te otro djadomingo.